Nos tin 8 aña ta organis'é. Nos a tuma over di un otro host ku tabata hasié promé den bario. Nos a kuminsá ku un grupo di 30 mucha, mas o ménos. I awor aki nos ta risibí mas di 300 mucha den bario. Nos tin hopi di kasnan ta partisipá, nos tur ta dekorá, nos ta get in the mood di Halloween. I muchanan ta bin, nan ta trick or treat, and to just have a good time. Nos a kuminsá, e tabata algu di bario, e tabata algu privá, pero klaramente bo mag di 13 guests, invitados. Dus nos ta 13 hendenan, nos ta permití e kasnan pa 13 nan invitadonan, pero el a bira popular. Anto nos tin hende ta bishitá nos di afó tambe i tur hende ta welcome. Nos ta pidi si tur aña pa purba registrá pa asina nos sa kuantu mucha lo bini pa e kasnan por ta well prepará i no ku nos ta keda sin mangel, anto un mucha ta haya i otro no. Dus nos ta pidi pa registrá, pero tur hende ta welcome. Si nan konosé un hende na Esmeralda, e mihó manera ta e ora pa get in touch ku nan. Semper rònt di sèptèmber nos ta saka e fecha, anto e ora nan mester tin un host ku ta invitá nan pa bini. Nan mester tin un adrès na unda nan ta registrá, anto nan ta kai bou di e adrès ku ta den e bario di Esmeralda. E evento ta un dia so, semper ta e djasabra mas serka di Halloween, dor ku Halloween tabata ayera, e ora nos a hasié awe dia 1 di novèmber. I semper ta riba un djasabra i nos ta hasié di 6 pa 8. Well, nos a kuminsá, so nos yunan ta enkantá Halloween. Awor di mes nan a bira grandi, mi kasá tambe ta enkantá Halloween, as you can tell, e no a bira grandi nunka. I pa nos ta echt super fun pa wak e muchanan disfrasá. E kasnan mes tur aña e effort ta mas grandi, e support di e neighborhood ta gewoon amazing. Dus it's a lot of neighbors coming together and to making un event echt wonderful pa tur e muchanan. I bo ta wak tur aña nan ta pone mas effort, mas prep den nan kostuum, anto esei ta gewoon exciting pa wak, no? Ta hopi leuk pa wak. Well, idealmente, si nos lo por haya ayudo por ta, nos tin un plan ku lo ta pa traha un haunted maze òf un haunted mansion den e parti meimei center di Esmeralda ku ta bashí aktualmente, pero nos mester ayudo pa nan rosa e tereno. Dus, if that can happen, why not? Maybe we can make it happen. E bunita di evento ta ora ku tur bisiña ta traha huntu, no? Dus esei pa nos ta great. Dus nos tin e tur hende ta despues di fiesta, 8 or, tur hende ta bai kas di otro, bo ta sinta hang out, dus that's the core of why we do it. Dus esei ta e parti leuk di tur kos.